Бәйһеҙ йөрөгән эт һәр кем өсөн хәүеф тыуҙыра. Әгәр ҙә йорт хайуандарын аҫрау буйынса ҡағиҙәләр тупаҫ боҙолоуы асыҡланһа, уларҙың хужалары административ яуаплылыҡҡа тартырылыуы ихтимал. Әгәр этегеҙҙе сылбырынан ысҡындыраһығыҙ икән, уның мотлаҡ морондағы һәм муйынында ҡайышы булырға тейеш. Рейд барышында эттәрен яҡшы ҡараған хужалар ҙа хайуандарына ҡул һелтәгәндәре лә осраны. Ундайҙарға киҫәтеүҙәр яһалды. Каждый из нас прекрасно понимает, что никакими административными штрафами, никакими выплатами невозможно компенсировать здоровье людей, которые пострадали от укусов собак, а также... Һәр кемебеҙ яҡшы аңлай. Бер ниндәй ҙә штраф түләүҙәр кешенең һаулығына килгән зыянды ҡаплай алмай. Бер тапҡыр эттән эшләнгән кеше унан ғүмер буйы ҡурҡып ҡала. Өлкән кеше шөрләй, ә бала эттән эшләнһә, ул тән йәрәхәте генә алып ҡалмай, психологик йәһәттән дә травмала. Шуға күрә эт хужаларының үҙ бурыстарына яуаплы ҡарарға саҡырабыҙ. Эт кешенең дуҫы, әммә урамда йөрөгән эт эшләмәй дип әйтеп булмай. Ул хайуан һәм теләгән ваҡытта кешегә, ҡош-ҡортҡа, малға ташланыуы бар. Шуға ла эттәрҙе йорт янында бәйел тоторға саҡырабыҙ. Эт кешенең дуҫы булһа ла, улар күбәйеп китһә, хәүеф тә тыуҙыра. Күп осраҡта мәктәп, балалар баҡсалары янында өйкөмө менән йөрөйҙәр. Бала-саға уны-быны уйламай, уларға ҡай саҡ аҙыҡ та һуҙа. Ас йөрөгән бәрәҙәк эттәр тамаҡҡа талашып һуғышып китеүе, улар араһында ҡалған баланың һаулығына зыян килтереүҙәре лә бар. Шуға күрә эттәрҙән һәр саҡ һаҡ булырға кәрәк. Дилбәр Султангилдина, Максим Ноздрачев, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.